Adrian. Ayun, thank you kay invite ko niya. God bless. Name? Nikki, from Nikki. Thank you kay Adrian kay invite ko niya and hope he will live long. We'll have a life long from Rana. Rana. Rana yan. Happy birthday yan. Happy birthday, Adrian. Thanks so much. Thank you very much. Patricia. Happy birthday, Adrian. Thank you. God bless. Thank you, Adrian, and happy birthday. Happy birthday, Choy. Choy. Ano? Ito sa'yo mo galang? Adrian, happy birthday. Ako rin si Ryan Ken. Mana? Oh, say. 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 Awkward, what? What should I say? Go! Hi! What? Thank you for everything, Adrian. Happy birthday. Mara. Thank you. Thank you for inviting me. Thank you and happy birthday. Ngalan, ngalan. JD. Oh, JD. Say message. Thank you for everything. Thank you for being a friend. God bless you and wish you more birthdays to come. Thank you. CJ, happy birthday, Adrian. Thank you for letting us go here and more birthday to come. Salamat ko nga. Kanang kuha ng kodere. Ya. Wala ka, nakakawad ko. Happy birthday, Brian. Salamat po sa pag-outing. Day, Adrian. Happy birthday. Salamat sa pag-out. Salamat sa Taktoy. Oh. Ay, Mas pleasure. Salamat kay Adrian sa pag-out. Sa birthday, happy birthday po. Mara. pagi ka naman, no? Ken! Pagi naman. Oh. Wala man. Happy birthday, Ace. Good. Happy birthday, Adrian. Stay healthy and metalhead. Hi, Adrian. Happy birthday. God bless you and more birthdays to come. Thank you sa food session. Invite mo sunod si Ara na sponsor. Very ready. I'm always ready. Prepare. Okay, we're so thankful that we are invited to Adrian's birthday, and I'm so happy that he is now, God added him another year to enjoy life. And we also thank the mother, Mrs. Tata Lai, for inviting us and to celebrate with his son. That's all. And Adrian, be good as always. Thank you. Okay, happy birthday. Regards ako mga kapatid. Ay salamat sa inyong gihatag na paghatag og kalingawan sa mga bata og labi na sa pagdulong. Kamo diha sa magampo lang nako nga namo kanunay sa mayong panawas. I love you ta. Inge oh. Na, sige Jin. Ante. Hello, ante. Adrian, message. Adrian. Message. Good health. More birthdays to come. Thank you, thank you sa pag-invite sa birthday. Thank you, Auntie Tata. Happy birthday, Tita. I love you. I love you. Hi bro, birthday. Hope magpalain ko sa iyong pagkabutan na yun. Be good and nice to us. And happy birthday. And hi te, thank you for inviting us. Salamat. Happy birthday, Dong, and we wish you all the best. And
hopefully that God is always there in your heart and continue study well. And congratulations, you have a very nice son, and hopefully you'll be here soon to be with your son. Thank you. Lola. Hello, sir. Hello. Happy birthday dong. Inaot nga sunod tuig makatupot ko birthday nimo. Tagaan ka man panglawas. Oh, tanak lang. Binutan ka. Binutan ka dong. Happy birthday. Hey, hello dong. Good luck sa umaabot nga school year na po. Be good. Lata, salamat tayo sa preparation. Enjoy kaayo mi. I love you. Lola. Ay, salamat nga si Dodong nakaabot karon sa iyang ika-15 anyos nga panuigon ang paunta pod nga tagaan siya kapis kay kabasko siya panglawas nga sunod tuig pohon mo gyapon nga kuan tagaan siya nga maayo nga bang pangutok sa iyang pag-eskwela nya. Mora na among ipahinaot nga unta magbinutan pod kanang bata nga mo gi-selebrehan karon o wala yung tatay. Bisan wala to di ang papa dire pero supportive kay yang mama. Maulang. Salamat kayo ta. Ay amog dong di kuanan at man ang imo anak. Tara. Hi Dong, happy birthday. Wish you more birthday to come. Happy birthday. God bless. Yapon. Unsay la? Unsa man? Unsay kasulti mo bayan sa type? Sa type. Tide. Lisod kay Adrian o kay Tata. Ay, salamat nga nakaabot mi din na nakapamirte. Na tagaan patagtaas kinabuhi. Makaabot sa sunod tuig. Tuig katuigan nga tanan kay Adrian nga birthday. Hello Dong. Happy birthday. Unta huwag ka pabutan ba ay butan gid ay para makahuman yun ay gawat na nang naghawid sa kamera. Awat lang di anak kay nakahuman na. Some more birthday to come. Salamat. Nakasuroy mi diri sa inyong lugar. Thank you, Uncle. Happy birthday, Adrian. Dong, pag binuotan dong sa imong pag kinabuhi, isip batanon kay ang kinabuhi sa tao maoray puhunan alang sa kalampusan sa tibok nimong kinabuhi. Og salamat sa tanan nga kaayo nga gihatag sa imong inahan og ayaw nagpasaayaw og sayang nga kinahanglan nga maningkamot pud ka aron sab siya matagan pod og maayong kaugmaon nga doon na siya puhunan, doon na siya mga panglantaw alang kanimo o ayaw sayang nga dong mga paningkamot o paningkamot sa mga kagalingon aron ta malampuso. Hello Es, happy birthday. Be good. Be study hard to make your dreams come true. Be happy nga naa si mama nimo nga nagatabang kanimo. Nautunta nga daghan pang mga birthdays nga moabot kanimo. Thank you. Thank you ta. Take care kay Jingjing. Magpaabot mi nga maka uli si Jingjing dire. Wish nga makauli siya soon. So kanang manghinaot lang pud ko nga makabalos ra ko sa imo ta sa tanan nga mga kaayo nimo kang Jingjing. Salamat. Jingjing, say message. Jingjing, love you, love you, love you, love you.